Ayubowan. Now this is in my classroom, you tourists. Okay, in a classroom, okay. Sir, may I come in? Sir, මං ඇතුළට එන්නද? මට ඇතුළට එන්න අවසරද? Here may mean let me come in. Can you allow me to come in? Can you permit me to come in? So may in English. මට ඇතුළට එන්න අවසරද? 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 මේ අවසරද? In ඇතුළට. May I come in? එන්න, come එන්න. මට ඇතුළට එන්න අවසරද? May I come in? මට ඇතුළට එන්න අවසරද? Exact English meaning here. May I come in? B. Yes, come in. ඔව්, එන්න. ඇතුළට එන්න. Come in, ඇතුළට එන්න. A. Sorry, I am late. Sorry, I am late. කනගාටුයි. නෑ, මට සමා වෙන්න. Excuse me, මට සමා වෙන්න. So, sorry, just sorry. සමා වෙන්න. මට පරක්කුයි. මං පරක්කු වෙලා. I am late. පරක්කු වුණා. I am late. Here I am late. Present. Present, but I am late. මට පරක්කුයි. මට පරක්කු වුණා. මං පරක්කු වෙලා. B. It's okay. ඒකට කමක් නෑ. It's okay. ඒකට කමක් නෑ. Sit down, sit down. වාඩි වෙන්න, වාඩි වෙන්න. At the market. Try at the market. These mangoes look fresh. These mangoes looks fresh. මේ mangoes අලුත් වගේ පේනවා. අලුත්. Fresh. මේ වගේ පේනවා. Look වගේ පේනවා. These mangoes look fresh. මේ mangoes අලුත් වගේ පේනවා. These mangoes look fresh. B. Look වගේ පේනවා. අලුත් වගේ පේනවා. These mangoes look fresh. අලුත්. B. Yes. They came this morning. ඒවා ආවේ, ඒවා ආවා this morning. ඒවා ආවේ අද උදේ. This morning අද උදේ. This morning. Today's morning. This morning means in Sinhala today's morning. අද, today, අද. Today's morning අද උදේ. This morning අද උදේ. A. How much a kilo? How much per kilo? How much per kilo? How much a kilo? Kilo එකක් කීයද? How much kilo? Kilo එකක් කීයද? කිලෝ එකක්. A kilo. A kilo. How much a kilo? Kilo එකක් කීයද? How much කීයද? 3. 300 rupees. 300 rupees. රුපියල් තුන්සීයයි. 100 සීයයි. 100 සීය. 300 rupees. රුපියල් තුන්සීයයි. Asking directions. Asking directions. Next one. A. Excuse me. Where's the post office? කොහෙද තියෙන්නේ post office? තැපැල් කාර්යාලය. If you want to be more friendly, more intimate, so you can use, so that give a Sri Lankan touch, you can use තැපැල් කාර්යාලය. තැපැල් කාර්යාලය. තැපැල් කන්තෝරුව. තැපැල් කන්තෝරුව කොහෙද තියෙන්නේ? තැපැල් කන්තෝරුව, කන්තෝරුව. ඔෆිස් කන්තෝරුව. තැපැල් කන්තෝරුව කොතනද තියෙන්නේ? Where කොතනද, is තියෙන්නේ, තියෙන්නේ the place, තියෙන්නේ verb be. තැපැල් කන්තෝරුව කොතනද තියෙන්නේ? Where is the post office? B go. Go straight and turn left. කෙලින්ම යන්න. Go straight, කෙලින්ම යන්න. Go straight and turn left. දකුණට හැරෙන්න. වමට හැරෙන්න. Sorry. Left දකුණට, right වමට හැරෙන්න. Go straight and turn left. කෙලින්ම යන්න, වමට හැරෙන්න. Order, command. Go straight, කෙලින්ම, straight කෙලින්ම. Go යන්න and turn left. වමට හැරෙන්න. Turn right, දකුණට හැරෙන්න. Left වම, right දකුණ. Is it far? දුරද? දුරද? දුරයිද? දුරයිද? Is it far? Sinhalese දුරයිද? දුරද? දුරද? One word. Is it far? දුරද? B. No. Only 5 minutes away. Only 5 minutes away. මිනිත්තු 5ක් ඈත. මිනිත්තු 5ක් ඈත. ඈත far. Only 5 minutes away. දුර. මිනිත්තු 5ක දුරක්. මිනිත්තු 5ක. 5 minutes away. 5 minutes විතරයි. Only. Just. Only. Just. විතරයි. 5 minutes විතරයි. Friendly, friendly conversation. Friendly conversation, right. You look tired today. ඔයාට මහන්සි පාටයි අද. ඔයා මහන්සි වෙලා වගේ අද. ඔයා මහන්සි වෙලා වගේ පේනවා අද. You look, ඔයා පේනවා. You look, ඔයා පේනවා. Tired, tired, මහන්සි වෙලා වගේ. වගේ පේනවා. Look, you look, ඔයා වගේ පේනවා. ඔයා මහන්සි වෙලා වගේ පේනවා. ඔයා මහන්සි වෙලා වගේ පේනවා. ඔයා මහන්සි පාටයි අද. ඔයා මහන්සි පාටයි අද. සිංහල. You look tired. මහන්සි, tired, මහන්සි වෙලා. Tired, මහන්සි වෙලා වගේ පේනවා. Look, වගේ පේනවා. Look. මහන්සි වෙලා පේනවා. මහන්සි වෙලා පේනවා. That is okay. ඔයා මහන්සි වෙලා පේනවා. අද. Today. Today, today, yes. B, yes. I worked all night. I worked. I worked. මං වැඩ කරා. All night. රෑ, මුළු රෑම, මුළු රෑම. All night. මං මහන්සි වෙලා වැඩ කරා. මම වැඩ කරා. I worked. මං වැඩ කරා. All night. මුළු රෑම. රෑ පුරාම, රෑ, මුළු රෑම. Complete night. සම්පූර්ණ රාත්‍රියම. All night. සම්පූර්ණ රාත්‍රියම, රෑම, රෑ. Night, රෑ, රාත්‍රියට. Difficult for you, it is difficult රාත්‍රිය. You can say රෑ. මුළු රෑම මං වැඩ කරා. You should get some rest. You should get some rest. You should get some rest. ඔයා rest කරන්න ඕන. You should get some rest. ඔයා ටිකක් රෙස්ට් කරන්න ඕන. ටිකක් රෙස්ට් කරන්න ඕන. ඔයා රෙස්ට් එකක් ගන්න ඕන. You should get ගන්න ඕන. You should ගත යුතුයි. යුතුයි. You should get ගන්න ඕන. ගත යුතුයි. Some rest. ටිකක් රෙස්ට්. රෙස්ට් ටිකක් ගන්න ඕන. විවේක ගන්න ඕන. ටිකක් විවේක ගන්න ඕන. You should get. Some rest, ටිකක් විවේක. Some rest, ටිකක් විවේක. Some, a little, ටිකක් විවේක. I will after lunch. I will after lunch එකෙන් පස්සේ මං කරන්නම්. I will මං ගන්නවා. I will after lunch. That is Sinhala. English. I will after lunch. මම රෙස්ට් කරනවා ලන්ච් එකෙන් පස්සේ. I'll get some rest after lunch. මම ලන්ච් එකෙන් පස්සේ රෙස්ට් එකක් ගන්නවා. After lunch, lunch එකෙන් පස්සේ. At a hotel reception. At a hotel reception. Good evening. I have a reservation. Good evening. මට reservation එකක් තියෙනවා. මට reservation එකක් තියෙනවා. Good evening. I have a reservation. Reservation එකක්. වෙන් කර ගැනීමක් reservation එකක්. So universal word, you can use it. I have reservation. What is your name please? ඔයාගේ නම මොකද්ද? Please. ඔයාගේ නම මොකද්ද? ඔයාගේ නම මොකද්ද? What is your name please? Silva or Peter, whatever name you use. Yes, your room is ready. ඔව්, ඔයාගේ රූම් එක ලෑස්ති. සූදානම්. Ready, ලෑස්ති, is ready, ලෑස්ති, සූදානම්. ඔයාගේ room is, ඔයාගේ රූම් එක ලෑස්ති. ඔයාගේ කාමරය, කාමරය. So room, universal word in Sri Lanka, it is used domestic word now. Your room is ready, කාමරය. ඔයාගේ රූම් එක ලෑස්ති. Okay, step by step, now we will try to continue. ආයුබෝවන්.